Hih takah diktatna pen Pasian in hong sepsak vive hi na. Ahi zongin ah hih siangthona dawm nihna leuleu ciang pen ei lam pan sep ding hong om ta. Amen. Ahi hang tua i sepna pen gupna ngah nading hi lo. Tua hi cianga James in a cih mate, gamtatna om lo upna na si hi cih pen hih takah level a ding hi ve. Amen. Tua gamtatna om lo upna a si hi cih pen justification, diktatna ngah nadinga a gen hi lo in ah, diktatna a ngah khinte a khanto nading vua gamtatna om lo upna a si hi, siangtho nadinga a gen Lai Siangtho kammal hi. Ei thu-um mite nuntakna ah hotkhiatna dawl thum om hi. Hotkhiatna dawl thum ahih kei leh a Mang lai in ci lehang three stage of salvation ci-in ah, i hotkhiatna pen ei khatna bang level tawh kipan hiam cih leh justification, diktatna. Diktatna. Hih takah diktatna pen hi leh mihingte i sep theih bangmah om lo. I sepnate zong bangmah kizang thei lo, bangmah kimang lo. Hehpihna hangin upna tawh gupna kingah. Ei na, tua pen diktatna, hotkhiatna i ngahna, i pianthakna. Hih takah diktatna ngah nadingin mate, ei gamtatna hoihnate khat zong kizang thei lo. Jesu Khrist sepsa khempeuh ei tang ding hi ci-a upna sanna ziau bek tawh tuni-in ah hih justification, diktatna kingah hi. Amen. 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 Tua hi ciangin ah hih takah level 1 mate, dawl khatna ah tuni-in ah i vekin hih dawl khatna pen a tung kim ding ci ung hang. Tuni-in ah hih dawl khatna i tun kei leh bel tuni-a i gen nop thu pen na ngah ding hi lo hi. Bang hang hiam cih leh, tua i cih mah bangin ah hih kha lampi cinna ahih kei leh kikhel tohtohna pen maw, gospel pen a foundation i ci a, tua gospel na ngahna ahih kei leh nang dia i cih dan a na hanciam sawm leh tua pen hih leitung dan kikhelna ciang bek hong hi ding a, Lai Siangtho dan kikhelna hong hi lo ding hi. Tua ciangin a dawl nihna ah sanctification, ahih kei leh siangthona. Note pen a siangtho dingin Pasian hong saptuam, sehtuamte hi uh teh a ci mate. Ei pen piangthak a gup ngah a mate, hehpihna tawh gup ngah a piangthak a ut banga nungta ding, duh teng ne, ei na, ut teng mala zial kawm ding a nungta ding a hong kisam hi lo. Ei pen pianthak khit teh tua Jesu Khazih sutna lamah a khangto ding a mate hong kisam. Tua hi ciang hih siangthona a dawl nihna pen khat lam pan ci lehang Jesu tawh kisut semsemna hi. Amen. Hih takah diktatna pen Pasian in hong sepsak vive hi na. Ahi zongin ah hih siangthona dawl nihna leuleu ciang pen ei lam pan sep ding hong om ta. Amen. Ahi hang tua i sepna pen gupna ngah nading hi lo. Tua hi cianga James in a cih mate, gamtatna om lo upna na si hi cih pen hih takah level a ding hi ve. Amen. Tua gamtatna om lo upna a si hi cih pen justification, diktatna ngah nadinga a gen hi lo in ah, diktatna a ngah khinte a khanto nading vua gamtatna om lo upna a si hi, siangtho nadinga a gen Lai Siangtho kammal hi. Amen. Dina i sim mate Efesa lian leu cianga, Efesa lian 2 a neu 8 leuleu cianga gamtatna hang hi lo, upna hang. Amen. Tua pen hi leh dawl khatna hi. Hih dawl nihna leuleu ciangin ah pen ei lam pan sep ding hong om, Pasian lam pan hong om, tua tegel pen hong tonkhawm hi ta. One way hi lo, two way hi ta. Amen. Tung lam pan hong pai, tua mah bang ei lam pan hong sep ding hong om, tua pen dawl nihna siangthona level hi. Tuni i gen nop pen tua level hi. Halleluiah. Tuni ei CZCC pen mate a thu tawh nungta a kalsuan in a picingte hi manin ah tuni i thu gen ding pen a bangte hiam, kuate hiam khat ci dan le mate, amah naupangte khawng ahi zong mate, a kum tawm lai a picing nai lote khawng pen phat duldul ding khawng ut ei na. Aw, ka bawi tua ci nak siam lo, a siam pen a pil pen ci phat kei. Amau tua hi le nuamsa lungkim ei ve. Ahi hang a picing zaw deuhte tua bang phat leng zuau ta kei khawng ci lak deuh ve. Bang hang, thuman le thuman lo thei ta hi ve. Khen thei ta hi ve. A picing zaw semsem mate, sangkahte bang hi leh hong sang semsem le mate, doctorate khawng bang hong sin uh te pen kihilh nawn lo in ah, a man lohna, a dik lohna, a hoih lohna bang teng kisam hiam ci a, a tua a kankhia ding, a tua teng a mawhna a zongkhia ding mite a ding a sum tampi pia kah hi lel ngel hi ve. Ka cihte tua ka thupi lo ci lo maw? Ka cih nopna ah picing lo ta i cianga kiphatphat peuh tawh mate, hi nawn lo zaw in ah bang kisam, bang tengah khangto theihna ding tua lam hi ta hi. Tua hi ciah tuni i gen nop zong ei pen a picing vive ta hi manin ah thangah valval nading zong om khol lo thei maw? Ina i cih nopna ah i khantoh semsem nadingin ah tua thu a gen nuam hang. Amen. Ina tua i ciah hi takah siangthona mate hi dia dawng nihna i gente khalam pan tua siangthona pen bang hiam cih leh Jesu tawh kisutna hi. Jesu tawh kisutna ah khantoh semsemna, ahih kei leh Jesu tawh kisutna khantoh hi dia kikhel tohtohna hi. Tua Jesu tawh kisutna pen khalam pan gen leuleu le hang bang hiam cih leh khalam picinna hong hi kik leuleu hi. Amen. Kha picinna cih pen Jesu tawh kisutna hi. Tuni-in ah i lamna, i diakna tuate khempeuh zong hi mah hi. Tuate pen i outward expression hi lel in ah, ahi hangin ah tuni-in ah khalam picinna cih pen Jesu tawh kisutna ah a khangto semsem ding kisamte hi. Halleluiah. Tua Jesu tawh kisutna khantohna pen khalam pan gen kik leuleu hang Jesu nungzui suahna hi. Amen. Mi khempeuh keima nungzui suaksak cih pen amah tawh kisut ding a hong kisamte. Halleluiah. Tua ciah siangthona, siangthona i gente. Next slide pai bang ni na. Okay. Lungdam e. Ina siangthona i gente Jesu tawh kisutna a gen hi hang a. Tua Jesu tawh kisutna leuleu pen khalam pan ci le hang khalam picinna mah hong hi kik hi. Halleluiah. Tua khalam picinna leuleu pen Jesu nungzui suahna, amen. Nungzui suahna hong hi kik hi. Tua teng pen a ki-cycle tua hi, amen. Tua hi ciang tuni-in ah khalam picinna i cihte Jesu tawh kisutna zong a gen kawm hi hang. Tua hi ciang tuni-in ah i gen nop pen tua khalam picinna khantoh nadingin ah ei bangci kikhel toto ding. Hih kikhelna ahih leh pen thakhat thu bek hi lo, a toto ding. Amen. Dena i gen diktatna ahih leh bel thakhat thu i up ni phet, i san ni phet ah tua pen ei diktatna ngah Pasian in hong ciamteh, hong sang. Tua pen ni khat thu, thakhat thu a piang hi. Ahi zongin hih takah siangthona leuleu ciangin ah ni khat thu tawh, kal khat thu, kum khat thu hi lo, tawntung i sih dong a mate tua takah a khang toto dingte hi hang. Tua khit teh a level thumna pen bang hiam cih leh glorification. Tua pen bel ni khat ni teh mate Pa kiangah i vek a tawntung mah na om ding, tua ding hi. Ahi zongin ah hih siangthona pen ei khat lam pan gen kik lai le hang i Christian life, ei tapidawte nuntak zia ding nuntakna hi. Halleluiah. Tua hi ciangah hih takah tuni Pentecost ni hi. Kha Siangtho hong kibuak khin ta hi. Kha Siangtho mi khempeuh tungah a lunggulh a dangtak khempeuh tawh neih theih khuan, ngah theih khuan, kilawmtat khuan. Ena limitless taka mate zat theih khuan tua hamphatna mi kim tung tung ta hi. Bek tham lo in ah Topa Jesu in John 14 sung a genna ah tua Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh hi ci. Halleluiah. Tua takah vangliatna cih kammal pen bang hiam cih leh amau dynamite cihna, tua dynamite pen khat lam pan cih leh hih zawh nading tha tawh hong kidimsak ding hi cihna lam ah na kawk hi. Halleluiah. Tua ciang tuni-in ah i picin nading, i khantoh nading, i kikhel nading khempeuh pen ei dena i gen leitung dang kikhel a pumpi ci le sa hanciam gawp kei hi masa lo zaw in ah tua sunglam pan khat a kipeipei khat pai tungtawn a a kikhel toto hi lo. Halleluiah. Amen. Tua ciang takah ei lam pan bekbek a sep ding ultungsak lo liang a, ahih kei leh tuate ultungsak lo liang leuleu le hang Pasian hong sepsaksate tungah i kingak kei khak leh tua pen leitung dang kikhelna ciang bek hong hi ding hi. Behavior modification. Tua ciang ei, hih a level nihna mi nih, mi nam nihte pen bang hiam cih leh i gen liang a pawlkhatte mate hehpihna bek hi nawn lo hi, ei lam pan zong sep ding hi ci a, tua pen ultung lo liang in ah ama lam pang bek ultung lo liang in ci Kha Siangtho a ding zong mun om nawn lo zah dong a ama lam teng ultungsak. Pawlkhatte le lo pen Kha Siangtho i hong sepsak ding hi cin ama lam pan a sep ding tan a sep sawm vet lo in ah Kha Siangtho sep ding ngakngak tua lah hong hi lo leuleu mate. A nih a tonkhawm ding hi. Halleluiah.